Akka, yeffeɣ-d iḍelli di yiwen n wulɣu n terbaɛt n la JSK. Deg wulɣu-ines akk-ya, anda d-nnan l'administration n la JSK, yiwen n communiqué i d-yewwin ɣef ttawilat ixuṣṣen i terbaɛt tulawin, i trebbuyaɛ tulawin, donc les équipes féminines-ines, lexṣaṣ akini, tessefhem-it-id, tenna-d ala xaṭer tarbaɛt n la JSK tettiki di yiwet la liste les fraudeurs. Akkagi i t-id-tewwi di le communiqué i d-tewwi terbaɛt n la JSK. D acu kan, iḥudd Rebbi, imi qellben walan, ufan belli ssikkan si la liste les fraudeurs akini. Alors, les équipements i d-ittawḍen ur zmiren ad ten-id-sɛeddin i la douane. Ɛemmi iḥerrcen ssrabes i ɣur tcetka la JSK, bac akkenni ad kksen tarbaɛt la JSK i la liste de fraudeurs akini. Mais le communiqué d aɣezfan déjà, la JSK ur d-tessefhem ara d acu i yessawḍen lḥala-nni, d acu i yessawḍen la JSK sersen-tt di la liste les fraudeurs. Anwa i iɣelṭen? Est-ce que d la JSK? Est-ce que d la FAF? Neɣ amek i yeḍra wayakini? Nettraǧu imahat ad d-tawi awal kter ɣef wayakini terbaɛt n la JSK, axaṭer i lweqt ideg tarbaɛt tulawin tewwi la Super Coupe, ass-nni i d-yeffeɣ belli xuṣṣent ttawilat tulawin i yettdafaɛen ɣef terbaɛt n la JSK i yessawḍen tewwi la Super Coupe. Donc, tettiki di le communiqué i d-tefka la JSK, mačči d nekk i t-id-yewwin, mačči d abɛaḍ nniḍen. Le communiqué n la JSK, nnan-ak les équipements i d-wwin i terbaɛt n la JSK ugin ad d-ɛeddin, ttwablukin, ala xaṭer la JSK tettiki yiwet la liste iwumi semman la liste des fraudeurs. D acu-tt? Anwa ixedmen la fraude yettwaṭṭef am la JSK, iḥbes-as wayakini. Amer lebɣi ad t-id-tini terbaɛt n la JSK. Donc voilà, t-id-préciser kan amek i d-yedda di le communiqué i d-yeffɣen sɣur la JSK. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad t-id-ssaliɣ dakini i la page officielle n la JSK i d-yeffeɣ wayakini. Ad seyyiɣ, ṣebremt-iyi, ad t-id-ssaliɣ imahat, pourquoi pas. Donc, le communiqué akini n la JSK i d-yewwin, hata le communiqué, d waki, normalement, d waki, ṭṭfeɣ-t-id normalement, hata, d waki, hata le communiqué, hata le communiqué anda i d-yedda belli la JSK tella di la liste les fraudeurs. Anda d-yedda wawal les fraudeurs, voilà. Hata yella dakini. Tura ad t-id-nessali, ad t-id-nessali, ad t-id-nessali. Hata. Le fichier, mačči la liste, hein. Le fichier national des fraudeurs. Donc, d acu i d-tewwi la JSK, d acu i d-nnan? Nnan: nous confirmons que des équipements ont bien été commandés et envoyés par notre partenaire Kappa pour nos équipes. Cependant, en raison de la situation administrative du club liée à des retards et à la non-régularisation dans le dépôt des comptes sociaux de la JSK des années précédentes et à l'inscription du club sur le fichier national des fraudeurs, ces équipements ont été temporairement bloqués. Voilà, amek i d-yedda dakini, twalam dinna, akka d-yettbin dinna, twalam-t normalement, normalement c'est clair, c'est clair et net. Donc, c'est lié aux comptes sociaux, c'est-à-dire la gestion, la comptabilité de la JSK, ur telḥa ara, ur tedda ara akken ilaq, d ayfi i d-yeḍra wayakini, wagi d le communiqué akkit i d-yeddan, i d-tessufeɣ terbaɛt n la JSK. Voilà. Donc, umbeɛd nnan-ak nexdem bac akkenni, ayakini ad d-yefru d nutni, la JSK, u tdexxel-d la ministre du Commerce intérieur et de la Régulation du marché. Umbeɛd fran tamsalt. Voilà, donc, d acu i d-yeḍran, la JSK parmi la liste des fraudeurs, axaṭer ur déposer ara les comptes sociaux-ines, mkul aseggas akka teẓram, à la fin de chaque année, yettili ayen umi qqaren les comptes sociaux, c'est-à-dire la comptabilité. Est-ce que txuṣṣ neɣ tzad? Muhim, ilaq ad yili kullec dans les règles. Voilà, nettkemmil.